Mo e mita motuʻa. ʻE tolu hongofulu mā fā mita motuʻa, fiefia ʻa māmani he ʻofa kuo fai. Tamasiʻi ʻEiki, ʻaloʻi mai. ʻE tolu hongofulu mā fā mita motuʻa. Fiefia ʻa māmani he ʻofa kuo fai. Tamasiʻi ʻEiki, ʻaloʻi mai. ʻE tau fakafetaʻi fai ki he Tamai, ʻa Sīsū Kalaisi, Pule ʻi māmani. Tā eni mei muʻa ʻe he palōfita, ʻe haʻu ʻa Mīsaia ko e Laumālie. ʻE mou fakafetaʻi ki hotau ʻEiki, kuo ne fakamoʻui ʻa māmani. Tau lotu. ʻA e ʻAfiona, ʻa e toputapu, ʻa e tapuhā, ʻa e māʻoniʻoni. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e Tuʻi koe ʻo langi mo māmani. ʻAho tuʻu kolōlia, fai ʻe he kau ʻāngelo, ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Ko e melino toka ʻi māmani, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Mau lave he ʻaho tuʻu fakahisitōlia, ʻaho fakakoloa, ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona, tuku atu ki he ʻao ʻo e ʻOtua Taʻengata. ʻA e fale ʻo homau hau, ko e koloa ʻa Tonga, talu mei muʻa ki ʻUtiua. Naʻe pehē ʻi hono tālangaʻi, ʻiate ia hoʻo ʻaloʻofa pea heʻikai hiki hoʻo fai manavaʻofa. Naʻa ke folofola kia Tēvita, ʻikai honge ho fatu ki he taloni ke taʻengata. Fakafetaʻi fakakoloa. Ko e fakalaumālie lelei ʻa e Tama Pilinisi Kalani. Falala Tupou. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalani. Nainaka. Pea pehē ki he Tama Pilinisi Tapaʻahau Manumatau. Pea mo e Fuifui Lope. Kuo fisi ki tuʻa ʻa e fakakoloa kuo fai ʻe he kāinga nofo maki. Mālō e ʻāfeitaulalo ʻa e ʻOtua. Tautai hono fakakoloa ho sino hā mai masiva mo vaivai. Fakakoloa mo fakafetaʻi. Mālō ʻaupito ʻa e ʻOtua, mālō pē ʻa Matau, mālō pē kātoa. Mālō pē fale matāpule. Pepeti mo Koukou, mālō mo Mali, kātaki, mālōlō. Koloa ke ʻumaʻā ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAfiona ʻi he lelei kotoa pē. Mālō, mālō pē ʻa e pule feohiʻanga. ʻA e masi kau faifekau hono kotoa. Talēkita, kau ʻinisipēkita, ngaahi fale kau setuata. Kau pineki ʻo e lotu, pehē ki he kau mātuʻa. ʻA e kau setuata, ngaahi kolo mo siʻi toʻu fatongia. ʻIo. Mālō ke mālō siʻi ngaahi potungāue. Kau leʻo molumalu ʻo Saione, sola ʻi ʻululangi mo ʻemau fānau. Mālō e fai fakamoʻui. ʻOku ou tatau ki siʻi ngaahi vahefonua. Pea mo e ʻaho mahuʻinga mo fisifisimuʻa. Mālō ʻaupito ʻoku kei lākoifio lelei ʻemau koloa ki he ʻOtu Tonga na. Ka lākoifio lelei pē ʻa Kingi Solomone. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Manuʻa. ʻOku ou fakafetaʻi, fakatokatoka ʻa e ngaahi moto fisifisimuʻa, ʻoku kei ʻOtua pē mo Tonga ko ia ʻa e tofiʻa. Pea mate Tonga maʻa e Tonga. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua he takitaha tau mo e ngaahi vahaʻa taʻe. Ko e kei vilingia ʻa e fuka. Pea ʻoku kei tōtōfā ʻa e laione ʻo Malaʻekula. Mālō ʻaupito ʻa e fakatapuaki lelei. ʻOku malu pē houʻeiki nōpele. Ko e fonua, ke hela e pongipongi ni, ka kuo ʻi ai ha tama palēmia. Kei toka e ʻofa ʻa e ʻOtua he fonua masiva. Fatongia mo e kavenga, hili ki hono uma. Ke nima fekau mo talangofua. Ke kei tuʻu lahi pē he ʻOtu Tonga. Mālō ʻaupito, mālō siʻi kau taki lotu. Fatongia. Langilangi ki he ʻAfiona. Ke tuʻutuʻuni pē ui, fili kinautolu, ngaahi mīsone, koeʻuhi ko ho kakai. Mālō Laumālie pē, ngaahi Palesiteni. Tūʻuta tuʻu lotu kātoa. ʻA e ngaahi mīsone he fale maama, mo tō ai homau koloa, he fale homau hau. ʻA ko e pāta ʻi la koutou, haka lani koutou. Mālō e pao, tuʻunga fale ʻo e siasi masi. ʻOku mālō pē talēkita pule, pehē ki he Sekelitali Lahi Pule ʻo Tonga ʻEiki mo e kau pule hono kotoa. ʻOku mau muimui atu e ngāue ʻo e ʻaho ni, ʻe fakamalumalu ho Laumālie, ʻIlia, mo e ʻAle Katakina, pē Tapuʻalāʻia, ʻe ko Tala. Ho Laumālie, ʻai ho fatongia, ʻau tuʻutuʻuni, ʻo tānaki, ʻo fiemaʻu ʻe Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kotoa ha lēsoni mei he palōfita ko ʻAisea, ko e 7 ʻo e vahe. ʻI he lau pē mei he 10 ki hono 14. ʻAisea 7, 10 ki hono 14. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea naʻe toe folofola ʻa Sihova kia ʻAhasi ʻo pehē, Kole ha fakaʻilonga meia Sihova ko ho ʻOtua. Kole ia mei he loloto, pe mei he langi ʻi ʻolunga. Pea naʻe pehē ʻe ʻAhasi, ʻE ʻikai te u kole, pea ʻikai te u ʻahiʻahi kovi kia Sihova. Pea naʻa ne pehē, Fanongo mai, fale ʻo Tēvita. He ko e meʻa siʻi ke ke fakafiuʻi ʻa e tangata, ka te ke fakafiuʻi mo e ʻOtua, ko ia, ko Sihova, te ne ʻatu kiate koe ʻa e fakaʻilonga. Vakai, ʻe tuʻituʻia ʻa e tāupoʻou, pea fāʻeleʻi ʻa e tama, ui hono huafa ko ʻImanuela. ʻUhinga taʻanga ia. Luke, ko e 2 ʻo e vahe. Te u lau mei he 8 ʻo e veesi ki hono 14. Luke vahe 2, veesi 8 ki hono 14, ʻa ia ʻoku pehē: Pea naʻe ʻi he fonua ko ia ʻa e kau tauhi sipi ʻoku nofo he ngoue ʻo leʻohi ʻenau fanga sipi he poʻuli. Pea ʻilo ange naʻe tuʻu mai kiate kinautolu ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki, pea malama ʻa e nāunau ʻo e ʻEiki ʻo takatakai kinautolu, pea naʻa nau manavahē ʻaupito. Pea pehē ʻe he ʻāngelo kiate kinautolu, ʻOua ʻe manavahē. Vakai, he ʻoku ou ʻomi kiate kimoutolu ʻa e ongoongo lelei ʻo e fiefia lahi, ʻa ia ʻe hoko ki he kakai fulipē. Kuo ʻaloʻi kiate kimoutolu he ʻaho ni ʻi he kolo ʻo Tēvita ʻa e Fakamoʻui, ʻa ia ko Kalaisi ko e ʻEiki. Ko e fakaʻiloa eni kiate kimoutolu, te mou ʻilo ʻa e tamasiʻi kuo takatakai ʻaki ʻa e kofu, pea tokoto ia he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea fakafokifā kuo ʻi he ʻāngelo ʻa e tokolahi ʻo e kau ʻāngelo mei he langi, ʻo nau fakamālō ki he ʻOtua ʻo pehē: Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi ʻolunga, pea ʻi māmani ʻa e melino ko e ʻofa ki he kakai. Ko e tangata mei ai. Ko e mita nounou. Ko e 33 ko e mita nounou. Ki he hiva, Hiki ʻa e Mavava, Hifo ʻa e Mīsaia ko e Fakalaloa. 33 ko e mita nounou, ka ko e hiva. Ia. Fiefia, hiki ʻa e mavava, hifo ʻa e Mīsaia ko e Fakalaloa. ʻIa Luke, 2 ʻo e vahe, ko e 10, pea mo e 11 ʻo e veesi. Luke vahe 2, 10 mo e 11. Lelei ʻo e fiefia lahi, ʻa ia ʻe hoko ki he kakai fuli pē. He kuo ʻaloʻi kiate kimoutolu he ʻaho ni ʻi he kolo ʻo Tēvita ʻa e Fakamoʻui, ʻa ia ko Kalaisi ko e ʻEiki. ʻOku ou mātuʻaki ongoʻi ʻaupito ʻa e lave taʻetaʻeʻamanekina, koloa ʻo e pongipongi ni, mo hono maluʻia, ʻo tapu malu ʻa e ʻOtua. ʻOku fakakoloa lahi ʻa e houa ni, kei toka ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi moʻunga, pea kei fakalaumālie lelei ʻa e tamasiʻi Pilinisi Kalauni ʻUlukālala Tupoutoʻa. Pea pehē ki he taʻahine Princess Kalauni Naitakala. Pea pehē ki he tama Pilinisi, Pilinisi Tāufaʻāhau. Pea mo e fuifui ʻoku mālō ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ʻiate kimoutolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni naʻe tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻilo ʻe Tonga ʻa e meʻa ʻoku tonu ke mau laini ai homau ngataʻanga. Pea mo e fiefia kuo tōtuʻa ʻi Hamatau, pea mo Maʻakatoa mo Haʻamatapulu. Ko e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻa e haʻa faifekau mo e kau failotu. Pea kau setuata mo e siasi. Ko e ngaahi faingamālie pehē ni, ko e mālō ʻaupito ʻa e maʻu ʻa e kiʻi faingamālie pehē. Pea ko ia e fakamālō Hamatau, mālō fakaʻaumai e tāpuaki lahi ko ia. Pea ʻoku fakafiefia ia maʻa e kakai fonua, maʻa e siasi. Ko e kiʻi veesi ē, ko e fakahā ʻe he ʻāngelo ki he kau tauhi sipi. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻomai ʻa e ongoongolelei fiefia lahi ʻaupito. ʻE hoko ki he kakai fuli pē. ʻAloʻi kiate kimoutolu he ʻaho ni, kolo ʻo Tēvita ʻa e Fakamoʻui, ko e Kalaisi ko e ʻEiki. Ko e kiʻi veesi ia. Te tau lea pē ki ha kiʻi meʻa nounou ʻe ua. Ko e hā ʻa e lelei ʻo e ongoongo ko ia? ʻOku ke fakakaukau ʻa e malanga. Ua. Ko e hā ʻoku pehē ai ʻe Luke, ko e ongoongolelei lahi ia? Ko e ongo fakakaukau ia ʻe ua. ʻUluaki, ʻekeʻi ʻe he malanga. Ko e fē ʻa e lelei lahi ko ia? Ua. Ko e hā e fakapapauʻi ai ʻe Luke ko e moʻoni ʻaupito? Ko e ongoongolelei ia ki he kakai fulipē. Tau lea ki he fehuʻi ʻa e mala. ʻOku fakatatau ʻi he hanga ʻe he veesi ʻo tuku mai ia. Sio ko e meʻa ʻoku hā he veesi. ʻI he kolo ʻo e Tuʻi Hau, ko e tamasiʻi Kalaisi ʻe ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai. Ko e ʻuluaki lau pē ko e, ko e kai ke lelei ia. Ke ʻave ʻa e tamasiʻi ʻeiki ke ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e mala. Ko e anga ʻetau kei ʻetau nofo, ka ʻi ai haʻo fānau ʻo fānau, ʻoku folau ki ʻAositelēlia pe ko Tonga. Kuo ʻosi pē te u fehuʻi atu he efiafi, fakafuofua kuo tau folau. Ne tau atu folau. Ne ke ʻalu hake ʻo talitali. Ko e taimi ai ʻe fakatefito ai hoʻo ongoʻi ko ē, ʻe tau atu hoʻo kiʻi fānau. Naʻe ʻikai ke u lava ki ai. Ne nau toki aʻu tekisi mai. ʻOku ke ongoʻi, ko e hā hoʻo toe lea fai? Ko e ʻata kiʻi fānau, pea ke fakamoʻua ʻe koe koe ki he feituʻu kehe. Ko e hā e meʻa ʻoku toe mahuʻinga? Kiate au ʻoku lau pē, ka nofo ki he fakakaukau pē. Ko e ʻuhinga e fuoloa ʻa e tali folau mei he Sēnesi 35. Mei he Sēnesi 12 kia ʻĒpalahame. Mei he Sēnesi 18. ʻI he ʻEkisoto, ko au ko e ko au. Levitiko, ko au e taulaʻeiki lahi. Nōmipa, ko e tokotoko ʻo e pule. Sio ia ʻa Pela. ʻIsipite. Pea, ʻo hifo, ʻo hifo, ʻo ki he ʻaho ni, ʻe ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e mala, fēfē hoʻo ongoʻi? Kapau ko ha kakai tauhi ʻeiki, ʻa e kakai Tonga. ʻE tea, ʻai ke fiefia. ʻIlo ko e talanoa. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha potu ʻe ʻatā. Taimi fakameʻa nei, kau tangataʻeiki palesiteni ki muʻa, ki fale, taha pē. Hiki, nofo he kalasi pē ʻi tuʻa. ʻA ko e, ʻi taha. Ko e meʻa, ia, ia, ta, hala. Ia, ta. Ko e ongoongolelei lahi fakafēfē. Ko e meʻa ka ke manatu malanga lolo, ko e malanga. Te u ʻeke kia Luke. Ko e hā ʻoku ne pehē ai? Ko e ongoongolelei. ʻI he kakai fuli pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻi māmani kotoa pē. ʻAlu e ʻāngelo. Tala ki he kau tauhi sipi. Te meʻa ko ē, ko e maʻu ʻe Luke ko e toketā ia. Ko e toketā ia ʻo e kau toketā ko ē. ʻA ia ʻilo. ko Luke. Naʻe pehē leva, naʻe haʻu e ʻāngelo ki he tauhi sipi. Ko e hā e kaunga ki he tauhi sipi? ʻA e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO ʻata mai ki he fakakaukau, faingofua, Sione 10. Ko au e tauhi lelei. Ko au moʻui ia. Ko e maʻa moʻui mai. Ko e tauhi sipi. Ē naʻe pehē pē ʻĒpalahame, ʻa e kau Mōmoni, tangata ko ʻenau fakamātoato. Lēvita, ko e kakai ʻoku nau ʻilo ʻa e anga e tauhi ʻo e kakai. Pea ʻalu atu e ʻāngelo ʻo talaange, ʻoua ʻe manavahē, ʻi he ʻalu kiate kitautolu, kolo ʻo Tēvita, ʻa e Kalaisi, ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻUluaki, ko ʻene tala fakaʻāngelo pē ha meʻa, ko e fakamanavahē ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe hiki ai ko Kepane, meʻa, ko e ʻāngelo he taimi ko ē naʻe ʻai ke nau kolosi ko ē he tahi kulukula, hiki leva e kōvao, ʻo tuʻu ʻi mui ki he fononga ʻa ʻIsileli, hiki mo e ʻāngelo. ʻE pehē ʻe ʻEfesō, ʻoku ʻi ai e ngaahi mālohi mo e ivi ʻo māmani, naʻe hā mai ʻoku tau fekaʻu. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, talu mei he kamataʻanga ʻene tafatafa mai e hala, heʻikai ʻave ia ʻe tautolu. Ko tautolu pē ʻoku fai e screen, ʻa ko tautolu ʻoku fai e screen ia kae tuku e fekau ia. Ko ia ai, naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke faʻa nofo pehē ia he hēvani. Ko eni pē ʻoku fai ai ʻa e manako ko ia ʻa e sino. Ko e kahaʻu, ko e puleʻanga ia. Mo e ʻāngelo. Ke toe taumaiā hapa te toe hā, hā. Ko e kakai pē ia ʻoku fakaongo ki he talafekau ʻa e Pau ʻaupito. Naʻe ʻikai ke ngata ai, ko e hangē ko e ʻanitema ko ē ʻa e kau ʻāngelo. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi kakato, melino, ʻoku lea ko e lolotonga pē ʻetau motuhia, toka mai ʻa e houhau māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻoku pehē leva, ʻi he melino. ʻI he hā? He naʻe pehē, fakamolemole. Molemoleʻi au, hangē ko e fakamolemoleʻi kinautolu. Pea toe fakamolemoleʻi mo homau ngaahi fili. ʻOua ʻe lau ʻene Tamai kiate kinautolu, pea ke tau ʻilo mo. Ko e hala ʻo e fakamolemole. Hala ʻo e ʻofa. ʻOku ʻikai hanu ia, pau he, ko ia. ʻE ʻi he ʻai ʻa e kai. ʻOfa ʻa e ʻOtua, ʻikai hanu mai, ko hui ko kelesi. Moʻui ʻa māmani. Ko e ʻaho ni, ʻikai ke paki ange ki he meʻaʻofa, ʻikai ke sila. Ko e ʻaho ni, ʻoku aʻu atu e kiʻi mātuʻa, ka ʻoku saiʻia he kau mati. ʻAho fakafiefia, ʻa e kiʻi meʻaʻofa. Pea, ʻalu atu e ʻuluaki, koula e. ʻA noa, hopo lota mele. He ko e tuʻi lahi. Pea ʻalu atu hono ua, ko e meʻa ʻinisēnisi namu kakala, ngāue e taulaʻeiki, ko e lahi pē. Ka fai ange kapau ʻe ʻa pē ke ʻalu atu ha kiʻi pale, putu ia. ʻE li, upa la ka. ʻAlu pē, ʻalu pē, birthday ʻo ʻAunty, ko e foʻi paepuku. Mahalo ko e haʻu ʻo kai. Siʻi Sīsū. ʻOku ʻave manatu ko e taimi ʻo Sāpate. Kaku mai. ʻO pea mai kaku. Matu matu. ʻO toki sio kaku. ʻE pō ʻe taha. ʻO toki sio kaku. Ko e taimi ko ē ʻoku potopoto ai ko e malaʻe ke fai ʻa e kau meʻa fakatuʻa. Nau mālōlō pē ki lalo, mo e mai ʻa. ʻOtua, mo Tonga. Ko hoku tofiʻa, hono nima, pea fakaʻataʻatā hake. Hoko. Te u mato. Ngā e kiri e mura. Sīsū. Ko e tui, ʻoku laumālie tatau ia. Koeʻuhi, ʻoku fakaʻotua ʻa e fonua mo e tangata. Mo e kāinga fakataha. Pea mo e tuku meʻa ʻo e ʻaho. Toki mahino ai kiate au, ko hoku ʻatamai ʻoku fakaetangata mo fakamāmani. Ko e sio ki he meʻa ʻoku ʻikai ke taha ʻi hoku ʻatamai. Kae tali ʻe he ʻEiki heʻene fakaʻapi ke fakamolemole. Haʻu ke ʻo ʻafio ʻi hē, ʻikai, ʻalu atu ki hē. Meʻa hake ki hē ko e meʻa ko e teu, ʻikai. ʻOku ou ʻilo pē au naʻa ke haʻu ha ʻata pea te ke toe foki hake. Ko e moana e ʻofa ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Māmani. Ko e fanongo talanoa fakaSi, ko e puleʻanga pea fakasiosio. Ko e hā e meʻa toki hoko ai e meʻa ko ia he Kilisimasi? ʻI he ʻaneafi hotau kiʻi puleʻanga. Ko e ʻilo hisitōlia ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito. 500 toa Pēsia, King Kōlesi, Kaiasi. 300 tupu, koeʻuhi 400, ʻAlekisānita mo Kalisi. Hoko atu he 100 tupu, Loma. Ko e taimi ia ʻoku hoko mai hotau ʻEiki. Naʻe pehē ʻe Kalisi, ʻe hoko mai he meʻa fakapoto. Ko e faʻahinga culture ʻa e kau Hellenist. Kae pehē ʻe he kau kai Loma, ʻikai, tuku, ʻikai mafai kimautolu. Kae tala ko, tuku ia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua. Talamonū ia. ʻOku ou fakatotolo hifo ʻa e kiʻi fie. 1875. ʻOku nau pehē, it's a constitutional monarchy. 1800, kehe ia, ua fakaʻaʻaʻia. 1839, foaki fonua. 1831, ko e foʻi pilioti ʻe ʻoku. He naʻe pehē ʻe he ʻEiki, nofo maʻu, kae ʻoua ʻe hāʻele hifo, ʻa e mālohi mo e ivi ʻo e ʻOtua, ʻa e lau ʻa e mālohi. Taʻu e papitaiso ʻa Kalaisi. Taʻu e, ko e ʻai. Ko e ivi fakalaumālie ʻo e ʻOtua, he ʻomi hono toe, hono toe, hono toe. Ko e mole. He ʻoku nau fili ʻo fakaʻaʻaʻia. Naʻe fili. Naʻe ʻave ʻo fakaʻaʻaʻia. Puke. ʻOku ʻi ai ha Kilisimasi fiefia. Talamonū. Tuʻa ʻofa atu. Kapau ʻe lea, tau maʻu Kilisimasi fiefia, ʻi he kiʻi ʻEiki. Tau maʻu ʻa e ʻaho. Kalaisi Sīsū. ʻia Kalaisi, taʻataʻa ʻo e Ko ia, ʻoku ʻi ai ia, ko e ʻosi pē ʻetau himi, ʻi he tangata ʻEiki. ʻOku kole atu. Ko e ʻū ngāue lahi ʻo e ʻaneafi mo ʻanepō ke fou. Te matamu atu. Tonga ke fakasokoa. Ko e 32, ko e meʻa motuʻa. Meʻa tau tuʻutāmaki ʻetau kovi, pea naʻe ʻaloʻofa mai ʻetau Tamai. 32, ko e meʻa motuʻa. Hiva, meʻa tau tuʻutāmaki ʻetau kovi, pea naʻe ʻaloʻofa mai ʻetau Tamai. Pea ʻoku tau hiva ʻa e kau ʻāngelo na. Kolōlia ʻa e ʻOtua. Hiva e kau ʻāngelo, nau fakamālō. Ko e hifo ʻa e ʻAlo, ko e Fakamelino. ʻA e kau ʻāngelo. Fakafetaʻi tokoni mo e fakaʻeiki ʻa e ʻOtua. ʻAlo, ne te kātoa Kilikali mo Haʻa Matāpule. ʻE ʻumaʻā ʻe Tōpasi. ʻE Kae ʻumaʻā e kau fakataha fakakonifelenisi, setuata fakakonifelenisi, setuata mo e kau malanga. Pea pehē mo e kau fineʻeiki ʻo e lotu, kau akonaki mo e kau malanga, kau setuata, malanga mo e kau ngāue, talavou mo e finemui, ko homau manava ʻa e sola mo e vūlangi. Ke ʻikai lava fai hano fakatātā, ka mo hono fakamālō ʻo mana ʻo fai ʻOtua, ʻa e kakau ai ʻetau fononga, sino, ʻatamai, tēpū, laumālie. Ka mālō, fala, fakatapu, lele, fakatapu, pule. Pea mo e malanga fonu fakafolofola, pea fonu fakalaumālie. Kai mo e vai mo e homau laumālie. Kae toe ueʻi e malanga fakafetaʻi, ʻa e tokoni mo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻE te mo e ʻaho ʻo feo. Ka ʻosi ē, ʻo e māhina mamaʻo ʻoku mau ʻi ai. Ke tokoni pē ʻa e Laʻā ʻo taau mo homau vaivai. Ka ʻi ai ʻa pata mai ē, fakakakato mai e loto vaivai. Ko e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē. ʻUnga pē ʻa Kalaisi, tapu fakalaumālie. Ko e homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻo feohi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa mātuʻa fai manavaʻofa, ʻa e fetuʻu maʻu ʻEiki ʻiate kimautolu kotoa, ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki pea ʻoua naʻa hili, fai mo taʻengata. ʻĒmeni. Lotu Kilisimasi. Ko ia. Tāmateʻi e veni kae toe ʻoni atu ē, ko hiva. Fakamālō.